Kujataaninaartusut uunga Qaqortumi napparsimavimmut nalinginnaasumik erniartortaraluarput. Pilattaasartuerummalli ernisussat Nuummut erniartortarallassapput. Soorunami tusaqqaarlugu uggornarpoq taamanna aalajangertoqarsimasoq. Pissutigalugu ilaquttat najorusunnartarnermik. Marlunngornermi aggustip 30-anni Qanorooq toqqaannartumik aallartippoq. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Pisiniarfinni nioqqutissat akitsornerinut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Tassami pisiniarfinni nioqqutissat akiisa qaffanneri, soorlu nerisassat akiisa qaffanneri, utoqqalinersiutilinnut siusinaartumillu soraarnerussutisialinnut inuuniarnikkut ilungersunartorsiortitsivoq. Qaammat naanissaanut naammattusaartuarneq tamatigut naammannerluunniit ajortoq Nuummi pisiniat ilaat naapitatta oqaluttuaraa. Qaammammut marluk atortarpai. Hans Peter Christensen siusinaartumik soraarnerussutisiaqarpoq. Brugsenimut ullaap tungaani pisiniartoq naammattoorparput. Naammattusaartariaqarporlu. Qaammammut isigaangatta taanna atorparput. Angerlarsimaffimminngaanniit suut tamaasa allattoreerlugu tilbudsuuneri, qanoq akeqarneri, Brugsenimiinnersut, Pisiffimmiinnersut tamaavisa allattortarpagut. Taamaalilluta aningaasat atugassavut pisiassanut assigiinngitsunut. Taava qanoq oqassagun, naammattusaarniarsaralugu massakkut ikaniipput peqassaguni, ikaniipput equutissiat. Ukua ullunut nalunngilakka akigillisaasut, kisianni akia allaqqanngilaq. Qassit 20 kroneqarneq ikua paasiniarumaarpagut. Tassa taamani ingerlasarpugut. Ukuunngillat. Taakku 45 kronillu artorpavut. Utoqqaat atugaat aamma pitsaanerunngitsut, kattuffik utoqqaat nipaani siulittaasup Jensine Ottosenip nassuiaatigaa. Ilungersorpugut, pinngitsoornatik ilungersorpugut tamatta. Aamma utoqqaanaanngitsut. Nunarsuarmioqataasut tamarmik inflationeqarnera tamavitta maligeqqaarput. Utoqqaami aammalumi soorlu Hans Petertut siusinaartumik soraarnerussutisiaqartut naammattusaartariaqartarput. Naatsiiat ukua atullattaasartorujussuaq, taava kisianni massakkut lyseriusunik akikinnerummata pakkitsillu atortorujussuusarpagut. Kalaaliminiguuttaraluarporlu. Ilaannikkooriarluni qiasunnguummarnartarporluunniit. Kalaaliulluni soorlu uanga kalaallisut nerinera meeraaninninngaanniit atorpara. Kisianni massakkut taamani neriniaruma ullut qulit qaangiuppata qaammatip sinnera tamaat sussaarutissuugut. Pilluaqutaarniaruma mattannik, qullukkanik, nikkunilluunniit imaluunniit allanik panertunik. Sussaqanngilanga qaammatip sinnerani. Tassa taamani ingerlaniarsarivugut massakkut. Utoqqalinersiat siusinaartumillu soraarnerussutisiat aasaq manna qaffaavigineqarput. Nioqqutissalli akitsoraluttuinnarnerini tamanna naammaqqajanngitsoq utoqqaat kattuffianit isumaqarput. Nalunngilarput amerlanerit ila aaqqiivigineqarpiartinnagit skattimut tunngasut, boligsikringimut tunngasut. Qaffaat mikivallaarujussuarput. Taamaattumik Inatsisartut naalakkersuisut pimoorutivillugu iliuuseqartariaqalerput, skattimut tunngasut aaqqittariaqalerpaat, boligsikringimut tunngasut aaqqittariaqalerpaat, utaqqeqqissinnaanngilagut piaartumik aaqqittariaqarpaat. Hans Peter Christensenip siusinaartumik soraarnerussutisiassani aatsaat aqagu tigusussaavai. Ullumikkullu peqquteqarluni nuliani pisiniarfissioqatigaa ullaarmi nuannersumik nuliaminit tusarlerneqarpoq. Kammaak utertoorsimavunga pisiniarfilerisa. Naa ilumut qiasunnguummernarporluunniit taamaakka. Tassa atukkagut taamaapput. Nioqqutissat akiisa qaffaataasa ilai nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Nutaarsiassamut allamut maanna saassaagut. Ikiaroornartumik iioraariarlutik eqqussisut marluk toqummata politiit eqqussuisunut mianersoqqusipput, sulili eqqusseriartoqartarpoq. Inuimmi tallimat piffissami kingullermi ikiaroornartumik iioraariarlutik eqqussueriartut tigusarineqarput. Inuit ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut eqqusseriartut amerleriapilornerat Kalaallit Nunaanni Politiit peqqinnissaqarfimmi oqartussat ilanngaaserisullu aggustip 18-ianni mianersoqqussutigaat. Sulili eqqusseriartoqartarpoq inuimmi ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut eqqusseriaraluartut ukioq manna 33 maannamut paasineqarput. Siorna inuit 14-it paasineqartut. Iioraariarluni eqqussuiniartoqartarnera pillugu Kalaallit Nunaanni Politiini politiinspektørip tullersortaa Johan Vesten ima oqarpoq: Taamaaliorunnaalaarpassi peqqissutsit inoqatitillu eqqarsaatigalugit. Ikiaroornartunillu eqqusseriartartut ilanngaaserisuni qimminillu paasineqartarput. Taamaammat tigusaanissat ilimanaateqartorujussuuvoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Kujataani naartusut uunga tassa Qaqortumi qitiusumik napparsimavimmut nalinginnaasumik erniartortaraluarput. Pilattaasartuerummalli ernisussat Nuummut erniartortarallassapput. Ernisunnermi ilaquttanik najuuttoqartarnissaa aappassaanik ernisussap pingaaruteqarsorigamiuk tamanna uggornartoqartippaa. Massakkut. Qaqortormiu 26-nik ukiulik Niviaaluk D. Kreutzmann naartuvoq. Januaarip sassaan killeqarpoq. Massakkut affaani killippunga. Niviaaluk aappanilu siorna aamma ernertaarput. Taamanikkut pilatsinnikkut ernivoq. Siullermik pilatsillunga erninikuugama. Taava massakkut soorunami risikoqarpunga ernisunninni ammarnissaanut. Taava soorunami taanna pissangagisarpara. Kujataamiulli ernisussat uunga erniartornatik Nuummut erniartortarallarnissaat uggornartoqartippaa. Soorunami tusaqqaarlugu uggornarpoq taamanna aalajangertoqarsimasoq. Pissutigalugu ilaquttat najorusunnartarnermik. Ernisunnermi ingasappoq, assoroornermi taavalu aamma meerartaarnerup kingorna. Aamma assoroornartarnermi soorunami ilaquttat pisariaqartarnermik. Niviaaluk aappanilu siorna ernertaaramik Qaqortup napparsimavia taamani pilattaasartoqarmat Qaqortumi ernivoq. Massakkulli pilattaasartoqanngilaq. Ajoraluartumik Kujataani nakorsanik pilattaanermillu piginnaasaqartunik misilittagalinnillu sulilersitsinissaq ajornarsimavoq. Peqqinnissamut Naalakkersuisoqarfik taamak tunngavilersuivoq. Niviaalulli saamarsaatissaarneqarpoq. Soorunami pissanganarpoq. Kisianni qujanartumik anaanaga, angajunga, soraluaralu Nuummi najugaqarput. Taanna qujamasuutigersuarpara Nuummiinnerat. Tassa taanna saammarsaatigiinnarpara. Naartusunik Aamma allatigut iliuuseqassamaarput. Siumunga pilersaarusiorluta aallartippugut aappara. Taavalu ernerput ilaanissaanut katersilluta nammineq oorinik. Ilagissavigit? Tassa neriuppunga, taanna taava neriuppunga piviusunngussasoq. Niviaalulli siullermik erninermini pilatsittariaqarsimagami ernisuttoqartillugu ernisussiortup saniatigut pilattaasartoqartariaqarnera paasilluarsinnaanerarpaa. Neriuppunga tassa pilaasartoqalipallakkumaartoq pissutigalugu uanga aamma aappassaani naartunera soorunami ulorianartoqarsinnaagami siullermik pilatsinnikuunera pillugu. Suu. Arnat kujataamiut naartusut aggustip 28-aniit ukiortaareernissaata tungaanut Nuummut erniartortarallassapput. Nutaarsiassani naatsuni nutaarsiassaq Sermersuup aakkiartorneranut tunngasoq ilaatigut takusaqarfigissallutigu nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. Angut 19-inik maanna ukiulik 18-inik ukioqarnermi nalaani Tunumi nunaqarfimmi sermiligaami ataataminik 42-nik ukiulimmik toqutsisimanini pissutigalugu ukiuni pingasuni qaammatinilu pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Suliaq Eqqartuussisuuneqarfik Sermersuumi upernaaq suliarineqarmat ukiuni marlunni qaammatinilu arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Tamannali unnerluussisussaatitaasunit naammagineqanngimmat suliaq suliassanngorteqqippaat. Suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqareerluni eqqartuussut maanna sukannernerulersinneqarpoq. Nakuuserneq 19-inik ukiullip imminut illersorneranik aallartippoq. Taassumali nakuusernera pisariaqanngitsumik tukertaanermik aamma niaquatigut timaatigullu tukkaanermik ingerlaannarpoq. Unnerluussisussaatitaasoq Maruta Tajafaran oqarpoq. 19-inik ukiulik toqutaasup nulianut meeraanullu 18-it inorlugit ukiulinnut aamma taarsiissuteqartussanngortinneqarpoq. 2021-mi akileraarutinut akiliivallaarutit katillugit 301,5 millioner koruuniupput. Taakku inunnut 32.236-nut utertinneqassapput. 301,5 millioner koruunit ilaat 98,1 millioner koruunit tassa tunniunneqartussat tamarmiusut 33 procentiisa missaanniittut pisortanut akiitsunut matussutissatut akilersinneqarput. Innuttaasut 49.154 e-Boksikkut akileraartarnermut aqutsisoqarfimmit allagarsissimanissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Akileraartarnermummi aqutsisoqarfiup inaarummik naatsorsuutit taama amerlatigisunut nassiussorpai. Sermersuup ilaa minnerpaamik 110 billion tonsi aakkumaarpoq, imavissuillu centimeterit 27 missaannik tamatuma kingunerisaanik qaffassallutik. 2100-kkut suli nallertinnagit taamaattoqassasoq ilimagineqarpoq. Tamanna Danmarkimi nunatsinnilu nunap qanoq issusianik misissuisarfimmi, tassa GEUS-imi, ilisimatusartut siulersortigalugit misissuinermi kingullermi erserpoq. Ilisimatusartut naatsorsueriaasiat nutaarluinnaammat sermersuup aakkiartorneranik misissuineranni paasisat allaat assortugassaanngitsuunerat nutaarluinnartaraa GEUS tusagassiuutinut nalunaarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut kattuffiit peqatigiiffiillu nutaaliortoqannginneraanerat isertitassanillu amigaateqarneraallutik isornartorsiuinerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip paasivai. Kingulissatsinnulli aningaasaliissagutta taakkua inersimasunngorpata nunap karsia aningaasaateqarnerulissasoq Naaja H. Nathanielsen isornartorsiuisunut taama akissuteqarpoq. Naalakkersuisut aningaasanut aappaagumut inatsisissatut siunnersuusiartik 71 millioninik amigartoortussatut missingersugaq sapaatit akunnerisa siulianni saqqummiuppaat. Illuatungiliuttut Demokraatit Naleqqallu siulittaasuisa Jens Frederik Nielsenip Pele Brobergillu siunnersuut isoraat. Taakkua inuussutissarsiutinik nutaaliortoqannginneraallutik isornartorsiuipput. Taava sunik tigussaasunik eqqarsarnersut utaqqiinnartariaqassavakka, Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Illuatungiliuttut kisimik pakatsinngillat. SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip aningaasat nunatta karsianut isertussat amigarai. Sulisitsisunilu pisortap Kristian Keldsenip aningaasarsiornerunissaq siunnersuummi aamma amigaatigaa. Naalakkersuisut kissaatit taakkua pingaarnerutinngikkaat, Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Nunammi karsia aningaasameeqisoq aningaasaateqarnerulissappat meeqqat atugarissaarneruleqqaartariaqartut taanna isumaqarpoq. De her initiativer til børn og unge, det giver altså penge i kassen. Meeqqanut inuusuttunullu suliniutit karsimut aningaasaqarnerulersitsissapput, aningaasaqarnerup kisimiitillugu isiginissaa mianerisassaavoq. Meeqqanut maanna ilungersortunut aningaasaliigaanni taava taakkua aamma inersimalerunik tunniussaqarluarsinnaanerussapput. Stand til at gå ind og bidrage. Meeqqanut inuusuttunullu tarnikkut nappaatilinnut katsorsaavimmik immikkoortortaqarfeqalernissaq aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut siunnerfiuvoq. Taanna ukiumut 8,7 millioninik aningaasartorfiussangatinneqarpoq. Pakistanimi eqqarsutsinersuaqareersorlu inuit millionit affaasa missaanniittut maanna najugaqarfigigallagassaannut apuussorneqarsimalerput. Taakku eqqarsutsisoqarnerani angerlarsimaffitsik annaavaat. Sulilu amerlanerusut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Utaqqiisaasumik inissinneqarallartut ilagaat uillarneq Noor Khatun, taanna 60-inik ukioqarpoq, qarsutsisoqarneranilu suna tamaat annaasimallugu oqaluttuarpoq. Sialussuaq aallartimmat nunaqarfitsinnullu anngummat kikkut tamarmik arpalerput, taakkununnga ilaapput arnat meeqqallu. Suna tamaat qimaannarlugu pisulluta aallarpugut, illugut nakkaapput, suna tamarmi pioneeruteqqavoq. Nerisassat imermiinnikuungaaramik pitsaajunnaartut nassataraavut, meeqqallu kisiisa annaanniarsaraagut. रास्ता खत्म थी विया, हर शइ छॾे ٻچا ڪڍيا آهن اسان. Inuppassuillu ajornartoornermi nerisassaqaratillu imissaqanngillat. کٽ، کٽ ڪانه. Illugut annaavagut, meeqqallu peqatigalugit maanga inissikkallarpugut, nillataartitsivissaqarpugut, imersinnaasatsinnilli imissaqannginnatta isorartungaatsiartumut imertartariaqartarpugut. ڳالهه اها آهي. Ukrainemiut nunamik kujasinnerusortaani Khersonimut russit tiguarsimasaannut saassussinertik aallartikkaat, nunap sakkutuuisa oqaaseqartitaat Natalia Humenuk Ukrainep TV-qarfianut taama oqaluttuarpoq. Ukrainemiullu maanna saassussinerat russinut qularnanngitsumik assut nukillaarsaataasoq taassuma aamma oqaatigaa. Ukrainemiut saassussinerat aallartittorlu nunat tamalaat atomit nukinganik atuinermut nakkutilliisitaat IAEA-meersut Ukrainemi atomip nukinganik nukissiorfimmut takusaallutik tikissapput. Russit illoqarfimmut tiguaqqasaannut saassussineq aallartittoq aamma granatinik igeriussisoqartoq Ruslandip nutaarsiassaqartitsiviata RIA-p ippassaq unnukkut saqqummiuppaa. Afrikap naalagaaffiisa ilaanni Angolami Inatsisartunut qinersisoqarmat Angolami præsidentioreersoq aningaasitsiniap partiat MPLA-p siulittaasua João Lourenço ajugaavoq. Taassuma partia Angolami ukiuni 45-nik kingullermi pissaaneqarnerpaajuarsimavoq. Lourençolli partia MPLA Inatsisartunut qinersinerni kingullerni marlunni kinguariartarsimasoq tamatumuuna Inatsisartuni inassanit 220-nit 124 pissarsiarigai tuluit aviisersuat The Guardian allaaserinniippoq. Angolami præsidenti Inatsisartunut qinikkani toqqarneqartarpoq. Angolami Inatsisartunut qinersinerup inernera ajugaasunut illuatungiliuttut qinersisartut 44 procentinik taagunneqartut qinersinermilu peqquserluttuliorneraasut qinersinerup inernera akuersaanngilaat. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Illeq aallakaatitsivimmiit nutaarluinnarmiit unnummut aallakaatinneqassaaq, saqqummiisussaalluni Nuno Pedersen. Taanna aamma maanna Illermit attaveqarfigaarput. Nuno, siullermik paaserusunnarpoq nutaarluinnarmik aallakaatitsivittaarsimanersusi, soormita? Aap, tassa siornatigut Illeq aallakaatikkaangatsigit kipparissorujussuarmik ingerlasarsimavugut, tassa pulaartugut uku eqimattat ataaseq. Nikissagaangata, tassa toqqaannartumimmi aallakaatitsisaratta, nikissagaangata qanorluunniit ilanngutassiamik akunniliisarsimavugut. Taamaalillutalu aalajangersimavarput aana studiarput nutaaq takusinnaavarsi eqimattanut marlunnut avinnikuuvoq. Eqimattap aappaanilu pisut imminut oqaluutilaarsinnaanngorlugit, tassa ammanerusumik taamatut oqaluusinnaaneq anguniarlugu. Aap, tassa pissanganarpoq. Tassa unnuk nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit toqqaannartussaavusi, suut qilanaartuutigisinnaavigit? Tassa Olsen Kidsikkut 2001-imi siullermik saqqummersitsipput. Aasarlu saqqummersitseqqillutik taakku pulaartorisussaavarput. Aamma immaqa ulluinnarni oqaluuserivallaarneq ajugarput, tassalu imerajuttunik ikiaroorajuttunillu meeraaneq tassa alliartorneq. Unnummut tamanna oqaluuseringaatsiassavarput ammalluta. Taamatullu aamma Illerup ilisarnaatigilluinnarpaa Nuup avataaniit tassa toqqaannartumik attaveqartarnerput. Sisimiunut attaveqarfigissavarput poortiinersertartoq Tasiilamulu aamma piffissami tulliuttumi pisoqangaatsiartussaammat Tasiilamut aamma attaveqarumaarpugut. Nuunu, qujanaq aallakaatitsilluarisilu. Qujan. Uagut Qanoruumiit toqqaannarnerput naggasernialissavarput, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.